This is Born Calendar, the DC. Mwana woopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Munyengo ya kung'alula, munyengo yoyima pa chilungamo, munyengo imenene sinimapanga mantha, the last man standing, ndani nambala 1 wachakwera government, amene akumusakasaka kumupezera chifukwa cha kuima pa chilungamo kuti athane naye. Koma chinocho kuzera kwa Mulungu komanso Amalawi akufuna kwabwino Amalawi wosauka. Ine ngati president wawo sindimagwedezeka ndipo ndizapitirira kuima pa chilungamo muziko la demokrasi, osaphethira, osaopa, osafoka. Ndi mawu amene anasiya Malemu Saulo Chilima, ndipo mawu amenewa wina akapusa azamupweteka kwambiri. Chino sichimaopa ulo kutabwera mfuti mwina 400 chizazemba zonse ndipo chizagwira chipolopolo. Ine ni mwana woopsa kwambiri. Ndipo ulo mutapanga propaganda yotani ndikuwalemba maactivist amene timaona kuti awa ndiye maactivist, ndikumalemba zokondera ino, mutawalemba mafumu kuti azikondera inu aboma, mutawalemba anthu ena antongwe omazitenga ngati ndi amawu a Mulungu koma ali afiti asatani kuoneka ngati ndi olalika. Izi sizizagwedeza ziko la Malawi. Tizapitirira kunena chilungamo, ndipo ulo mutakoza mapulogalamu okupha anthu, ifeso tizakuphaniso kuzera ku mizimu ya makolo athu, kuzera kwa Mulungu wemweyo tizakuphani. Ndipo muzadabwa kuti ulo mfuti zanuzo mutazitchera, palibe mfuti imene itizaombe, zipolopolo zanu muzangozitaya. Ife ndife ana woopsa kwambiri, ndipo muzannya nafe, muzalira nafe, muzatuluka mamina. Ziko lino sila munthu, ziko lino sila chakwera, ziko lino ndila Malawi. Choncho mukakhala maudindo musamaone ngati inuyo ndinu nambala 1. Nambala 1 ni Mulungu. Mukakhala pa maudindo okusankhaniwonso kukhala anthu osauka, musamatenge anthu osauka ngati ndi agalu. Choncho ndafuna ndikusimikizireni kuti chino chokha chinocho chino chizapitirira kuima pa chilungamo, ndipo sindizapanga mantha konse. Zulo pa 9 Julayi ndi siku limene ine sindizaliwalira, ndi siku limene Amalawi osauka sazaliwalira, chifukwa tachiona chilungamo chikuyenda ngati madzi pa mangochi, pamene khoti lapeza kuti Chiboni Kalendo, the DC, ndi osalakwa pa milandu imene anakonza aboma ndi Chakwera kuti chinocho chimangidwe. Koma Mulungu ndiwazatheka bwanji? Ndafuna ndithokoze mwapaderadera Mulunguyo chifukwa chopangisa kuti zimene amaganiza Satana zilephereke. Komanso ndithokoze kwambiri awa amatchedwa kuti majaji osiyanasiyana komanso magistrate osiyanasiyana muno Malawi. Mwaonesa kuti inu mmangoyima pa chilungamo kusatira malamulo, ndipo mmapanga chimene lamulolo lanena. Mukanakhala kuti inu magistrate kapena majaji mmasatira zonena za munthu wandale, ambiri ife tili kundende. Pa ichi ndikufuna ndikuthokozeni nonse amakhoti amene mukulamulira makhoti, kunena kuti zimene zikufunikira ndi zimenezo, kuti nayenso munthu osauka akayimbere okoma. Chifukwa mundende mwathu zaoneka kuti anthu ambiri amangonamiziridwa milandu ndi anthu andale ndi cholinga kuti achite score zimene akufuna. Koma inuyo akumakhoti maonesa kuti you are genuine people, ndipo munapita ku sukuludi yoyendesa za malamulo
malamulo ndipo mmangoyendera malamulowo. Ndi chifukwa chake mmatchedwa magistrate komanso majaji. Komanso ndithokoze timu ya maloya anga onse, Lilongwe, Blantyre, Zuzu, Zomba komanso Mangochi, chifukwa choyima nane pa chilungamo. Munthu ine ndine president wosauka koma mwayima nane ndipo sinimachitenga kukhala chimenechi chophweka. Choncho loyaso amene munandiyimirira ku Mangochi mukuyenera muziwe kuti muli ndi loya amene ali ophunzira, amene ali oziwa ntchito yace. Ndikakuthokozeniso ninu Amalawi nonse, makamaka inu opempheranso mukhale mkati momo, chifukwa Amalawi mwapemphera, Amalawi mwandiyikiza ineyo, mwandifikisa saizi yondisalira kudya, ndi cholinga kuti milandu imeneyi iyende bwino. Ndithokozeso anthu aku Mangochi mwaonesa kunena kuti Mangochi simagawa masiwiti, Mangochi ndinu anthu woopsa kwambiri. That is why I wanted to relocate ndizikakhala ku Mangochi, chifukwa kumeneko ndiye kwangako. Ndithokozenso awa Amalawi First chifukwa chokhala nane nthawi yonse, mwaonesa kunena kuti ino Amalawi First munabwera adi kuzapulumusa Amalawi. Ndipo tikamakoza mademo posachedwa pompano tizipanga mademo sopano ndi ndidi, chifukwa Amalawi ndakunyadirani. Ndipo kuwina kumene tawina ife milandu ijayo sindawina tusineyo, mwawina ndinu Amalawi, chifukwa antongwe awa amafuna andimange ndi cholinga kuti ku Malawi kunoko kusowe munthu wina okuyimirira ninu Amalawi pa nkhani zanu komanso mavuto amene mukukumana nawo. Chifukwa tu Malawi muno muli ma activist onama amene akumabwera muzina la activist koma ali antongwe onama angofuna kumadya ndalama za boma, akalankhula chikuti boma lizilapasa ndalama. Inutu kunja kuno kwatuluka ndalama chifukwa boma ilili laphweka, especially now pamene ngozi yatichitikira, boma ili ndeli kutulusa ndalama kupereka kwa ajama chidwa azibusa, kupereka ndalama kwa mazifumu ofoira, kupereka ndalama kwa maactivist, kupereka ndalama kwa awati maacha kuti atolankhani ambiri muno Malawi agudwa. That is why akulephera kutulusa nkhani. Komanso makamaka amaopa ambiri kumangidwa, koma chino sichimaopa kumangidwa. Choncho Amalawi ndikunyadireni kwambiri chifukwa cha support imene mwanandipasa masiku onse amene ndikalowa ene ku khoti. Ndipo ndikulonjezeni kuti ndiputa milandu ina yochuluka, chifukwa sindikuopa konse. Milandu iyi ndikuyidikirira pakale pano ikuthamangira ku 16, koma chonde aboma kumene muliko pezani milandu ina mundimangeso, chifukwa ine zolankhula zinde zilipo zambiri. Koma ngati ili programu imene ikunenedwa kuti mufuna muzipha anthu ine ndekha ndiye palistipo mundichose, chifukwa ndikupwetekani kwambiri, chifukwa cha ine sinemagawaso nane masiwiti. Mwa ine wina adzatengerapo soka posachedwa pompano, chifukwa nanunso mweyamba kupita mmodzi mukayerekeza to touch my people, I will also come for you. Ine sindimaopa, inetu sindimaopatu, sindiopa olomuta atulusa apolisi mene muna atulusira zilolija, chifukwa nde taxpayers money nde kupitatu. Abonikali ndo mukuono ngati ndalama za boma kutumiza apolisi 200 ku Mangochi Zulo, kuchosa ena kumachinga, ena kuntakataka, ena kusalima, ena kumankibe ena kubalanga koma Abonikali ndo iwe ni mwana liopya kwambiri. Apolisi ose aja amabwerera ineyo taxpayers money. Ndipo chonde mugule magali moto ena anyuwani. Ndikufuna mukamanditenga ndiziyenda pa magali moto anyuwani. Komanso chonde Inspector General yesesani kuti pa convoy yanga imene mmanditengera pazikhalanso kasinja, kuti anthu akamaona ziziwadi kuti siboma laja gweradira kwiya.
asabwere ndikufuna kuti atolankhani mmene anapangira ngati a MBC mujamo asamabweredi chifukwa amabwera akamva kuti Boni Kalindo wamangidwa koma siku limene akuona kuti ndila logamula mulandu amathawa kuopa kuti akaulula zenizenizo ndiye president aziwa komanso director general wawo wa MBC so aziwa tikunena tu ku MBC kumene anthu akuzunzikako masalarizi kulibe komanso ngakhale olo kuti alipire anthu opanga tolo madrama omwewa apa majiga anzeri nkupangwa sero la sabata ino anthu amene aja kutenga mwezi uno wa 4 sakulandira ndalama kodi tu corruption tu ili posepose tu corruption tikamanena kuti corruption ndiye muitenge kuchokera ku entertainers of the year akati ya munthu uja akalandira screen yache kunena kuti nangatingokupasani screen iyi tithandizeni tuka 100,000 akamampasa ndrama yache imene wawina yeye ku entertainers iko umamuza kuti akomatu taisesa kuti tikupezereni ma sponsor tithandize poni 200 corruption imene ikuchitika muno Malawi mwana mbu make mbu ngati akuba president ngati akuba nduna za boma kuli bwanji anthu ama ministry mumabwana aba bwanji pakali pano tikunena pano anthu akuwadi makichia si sireni ntchito pakana lero anthu akuwadi makisakulandira ndalama zawo tikunena pano nkhani za pension tikuzibwereza kawiri ndi kawiri anthu pension sakulandira ndi chifukwa chake tikunena kuti ziko iliri sili kufunikanso usogoleri uwu kuti upitirire ndipo asogoleri awawa akapitirira kuli bwino kungolembera maiko akunja kuti anthu amenewa atengedwe ku heki Malawi munomo muna atenge anthu ena azilamula zikoli chifukwa anthu awawa salirede kulamula zikoli anthu awawa angobwera kuti azabe Malawi akuzunzika kopsa kai ogwira ntchito za private sector kapita mwa amwenye kuyang'ana salary ya munthu yakwa amwenye kumva chisoni kuyang'ana anthu ogwira ntchito ma estate akupangidwa nkhaza makamaka ku JDT estate kumulanje ndi ma estate a Mutsholo anthu akuzunzika kopsa ndalama yawoyo yochepa koma amwenye makamaka amwenye amene alowa ma estate ndi azungu ena ayamba kuzuza anthu kumatukwana anthu kumanyoza anthu kumanena kuti anyani muziko lathu lomwe lino kuyang'ana ma Chinese akumabwera kuchokera kwawo kumazaendesa ndithu magali moto pomwe Amalawi alimo munotu akusowa ntchito boma lathu lilibe chidwi inu zoona maiko ena ali ndi policy yonena kuti palibe munthu wakunja amene angagule malo palibe munthu wakunja angabwere kumazagwira ntchito za ulebala koma ife muno Malawi chifukwa cha ulamuliro wa uchisiru ulamuliro umene ndiolephera ukumalola anthu akunja kumazaendesa muno mogali mototu Subaru visi kumayendesa pa company ati amene iyi China mzungu wachoka kunja basi ntchito wache ndi driver uchisiru weni so palibepo zamantha palibepo kuopa tinena chilungamo ine namona president uja akulankhula pa 6 July za imfa ya anthu akuchikangawa ndeni mandabwa kuti kodi masana nena sokuti ati za imfa zi anthu asamalankhule ndipo peza president uja analankhula kumene kuja kuti azafera mbendera iyi ndipo akufuna kuti Malawi aziwe zeni inenso ndikulankhula kuti tizafera mbendera iyi tizayifera ambiri ndipo imfa ya Chilima ikufunika ifufuzidwe bwino Malawi akudikira mwachidwi ndipo ngati simupereka ripoti la bwino muzazionatu Malawi akufuna aziwe chimene zinachitika kuchikangawa kuja kuti ndegeyo zinaenda bwanji palibepo zoopsezana pano kumanena kuti amene atanene timu atazinena timu manga ndiyo isono mukamumanga yesa atuluka papero mukanimanga ndesi mukandipha
palibe zopanga mantha tikuyenera kuti tiziwe zimene zinachitika ndi anthu athu olowe kanakhala kuti anafamo munthu mmodzi kwa ifeyo ndi anthu ambiri munthu mmodzi kwa ife ndi anthu ambiri tiziwe zimene zinachitika osakhala kumaopsezana iyayi mmene mwabayiba ndalama mmene mukuona mwakhala inu ndi ndalama mukuona ngati ndinu madolo sinu madolo ndinu makape ndipo ana ake ndife tikusendani palibe zoopaso iyayi ziko lino ndi lathu ziko lino ndi lathu la Malawi amene akuzunzika mavuto osiyana-siyana amene akukumana nawo wa Malawi ndewe nacho kuwakhuta na ndolo aje kuwabayiba ndalama za boma uzikanena kuti ayi ati azinena za ifa za ndege mmanga ati amangidwe ndi amako ifeyo tikuetiza funa chilungamo chiyime chilungamo chikhale chilungamo timamva chisoni kuona azibusa ena basi kumapita pa TV kumachita paredi osamalankhula ifa ndi ifa osampha mwanako bwanji kwauna ina aje ati mauje ni influencer FB influencer kalero akati akamalankhula nkhani anthu ndikumaombera mmanja kumanena kuti koma amene ndiye akuyenda ndawala yabwinotu akulankhula bwinotu lero akulankhula zazizo ngokomesera boma kumanena kuti ineyo ndikudabwa Malawi mukuyichita linki ifa imene ndi msogoleri amene ujayo anafa inachitika ngozi iweyo unaziwa bwanji kuti imene ja inali ngozi inankhala ngozi basi uchisiri wa Malawi timafuna basi tiziopa boma tizihonga boma azitipasa ndalama azitipasa makontrakt kuopa kumangidwa ine ndekha ndi ayi ndizayima pa chilungamo olo mutabwera kuti munimange solero ndipo lero ndikupitanso ku khoti ya Lilongwe mutabweranso olo ndi waranti kuti munimange kuti ndalankhula za ngozi ndilirede Bon Kalindo the dizzy mwana upya kwambiri ndipo nikuzunguzani simunati muja ine nyama koma mwija movutika kwambiri